Lars Morris, Şarlatanlığın Tarihi 6. Bölüm Dini Hatalar 1. Çocukların Haçlı Seferleri 4. Haçlı Seferinden sonra Batı Avrupa'da yaşanan hayal kırıklığı neredeyse tüm Haçlı Seferi hareketini durma noktasına getirmişti. Haçlılar kutsal toprak Kudüs'ü 1204'te Müslümanlardan almak yerine Doğu Akdeniz'de büyük ticari faaliyetleri olan Venediklilerin kışkırtmasıyla Bizans'ın görkemli başkenti Konstantinopol'ü kuşatıp yağmaladı. Çoğu Hristiyan için bu sefer 1095 yılında Clermont'ta Papa II. Urban'ın Hristiyanlara İsa adına haçlarını ellerine almaları için yaptığı çağrının ardından kutsal amaçlarla başlayan seferlerin en aşağı noktasıydı. İşin komik tarafı Haçlılara görevlerinin ne olduğunu hatırlatan küçük çocuklar oldu. Ancak 1212'deki Çocuk Haçlı Seferi'nin trajik kaderi Hristiyanlara kendi kalplerinin en az kutsal toprakları ellerinde bulunan Müslümanlar kadar günahla dolu olduğunu gösterdi. Çocukların Haçlı Seferi Fransa Kralı Philip Augustus'un Saint Denis'teki karargahına Cloyes köyünden Stephen adında küçük bir çobanın gelmesiyle aniden başlamıştı. 12 yaşından daha büyük olmayan çocuk yanında bizzat İsa tarafından yazıldığını iddia ettiği bir mektup getirmişti. İsa ona tepede kuzularını otlattığı yerde görülmüş ve Haçlı Seferi'ne giderek İsa'nın kutsal dinini yaymasını söylemişti. Gerçi Kral Philip çocuğa inanmadı ve evine giderek ailesinin sözünü dinlemesini öğütledi. Ama Stefan seçilmiş insanlar gibi konuştu. Kutsal toprakları geri almada birçok kez başarısızlığa uğramış bir kişinin sözleriyle niyetinden vazgeçmeyeceğini ifade etti. Çocuk, Aziz Abbey Kilisesi'nin kapısı önünde öyle samimi bir vaaz verdi ki kasabada bulunan birçok genci etrafında toplamayı başardı. Onlara İsa'nın Kudüs'e geçmek için denizleri açacağını söyledi. Öyle inandırıcıydı ki yetişkinleri bile etkilemeyi başarmıştı. Stefan, fareli köyün kavalcısı gibi Fransa'da seyahat etmeye başladı ve etrafında toplanmaya başlayan çocukları beraberinde götürerek gittiği her yerde vaaz verdi. Yaşça daha büyükler ve hitap yeteneği olanlar havarisi olmuş ve geniş bir alanda vaaz vererek Haçlı Seferi mesajını yaymaya başlamışlardı. Stefan 4 hafta içinde Vendôme meydanında toplanılması için herkese haber saldı. 1212 yılının Haziran ayında Vendôme'de büyük bir çocuk topluluğu meydanı doldurmuştu. Dönemin yazarlarının verdiği 30.000 rakamının doğru olup olmadığından emin olamayız. Bu rakamın 1/3 muhtemelen daha güvenilir bir tahmin olacaktır. Aralarında iyi atları olan asil çocuklar olsa da gelenlerin çoğunluğu köylü kökenliydi. Çocukluğu erkek olan grubun içinde birçok kız, rahip ve ilginç tilki fahişeler de yer alıyordu. Farklı kafileler halinde ilerliyorlardı ve her grup Oriflamme'yi Büyük Fransa'nın bayrağını taşıyordu. Vendôme sokakları öyle kalabalık olmuştu ki çocuklar yakınlardaki tarlalarda kamp kurmak zorunda kalmışlardı. Herkes toplandıktan sonra güneye doğru yürümeye başladılar. Birkaç aristokrat atlının dışında herkes yürüyordu. Stefan şimdi Aziz gibi muamele görüyor, dökülen saçları kutsal kalıntı sayılıyordu. Rengarenk süslenmiş bir el arabasında, onu güneşten koruyan yine cicili bicili gölgeliğin altında, etrafı aristokrat binicilerle çevrelenmiş olarak yolculuk ediyordu. Hedefledikleri varış yeri Stefan'ın denizin ayrılması mucizesinin gerçekleşeceğini söylediği yer Büyük Marsilya Limanı'ydı. Yolculuk zorluydu. Sıcağın altında birçok çocuk susuzluk ve yorgunluktan bitkin düşerek yol kenarında yığılıp kaldı. Yine de Vendôme'den yola çıkanların birçoğu Marsilya'ya güvenli bir biçimde ulaşmış, tüm gözler Stefan ve Akdeniz'in mavi sularına çevrilmişti. Deniz bölünecek ve Haçlıların geçmesine izin verecekti. Ama deniz yol vermedi.
Çocuklar umutsuzluğa kapıldılar. Bazısı Stefan'ın onlara ihanet ettiğini söyleyerek evlerinin yolunu tuttu. Ama çoğunluk azimle denizin onlara yol vereceği günü bekledi. Yetişkin dünyasının çocukların dünyası üzerine ağırlığını yeniden koyduğu an işte bu an oldu. İki şehir tüccarı Domuz William ve Demir Hook isimler sahte olabilir. Onları gemileriyle herhangi bir karşılık beklemeksizin kutsal topraklara taşımayı önerdiler. Stefan bu teklifi beraberindekiler adına kabul etti ve 7 gemi çocuk Haçlılarla dolduruldu. Trajik bir şekilde yaklaşık 18 yıl boyunca bu genç insanlardan bir daha haber alınamadı. Bu arada Stefan ve görüşleri Almanya'nın Rhineland bölgesine kadar yayılmıştı. Nikolaus adında bir çocuk bu görüşlerden esinlenerek Kolekne'deki 3 Kral Türbesi'nde vaaz verdi. Nikolaus, yetişkinlerin o ana kadar Kudüs'ü Müslümanlardan geri alma görevinde başarısız olduğunu ve bu görevin artık çocuklar tarafından üstlenilmesi gerektiğini savundu. Dinleyicilerine Stefan gibi denizlerin onlara geçit vereceğini söyledi. Ancak Stefan'ın müritleri kutsal toprakları ateşten kılıçları olan bir melek ordusunun desteğiyle kazanacaklarına inanırken Nikolaus'un çağrısı daha dünyeviydi ve imansızları imana getirmenin önemine vurgu yapıyordu. Rhineland kısa zamanda Haçlı Seferi taraftarlarıyla doldu ve Fransa'da olduğu gibi birçok çocuk Haçlı Seferi'ne gitmek üzere evini terk etti. Alman çocuklar Köln'de toplandılar ve Kuzey İtalya sahiline ulaşmak için güneye doğru ilerlemeye başladılar. Çocuk topluluğu o kadar büyüktü ki iki gruba ayrılmak zorunda kaldı. İlki Nikolaos liderliğindeki Alpleri geçerek Batı İsviçre üzerinden Cenova'da denizde buluşmuş. İkinci grup da daha doğuya ilerleyerek Saint Gotthard geçidinde Ancona'ya ulaşmıştı. Başta İtalyanlar olmak üzere geçtikleri yerlerdeki halklar yanlarında büyük olmaksızın seyahat eden böyle kalabalık bir çocuk topluluğunu hoş karşılamışlar. Ancak sonraları genç Haçlıları baş belası olarak görmeye başlamışlardı. Nikolaos'un grubu içinde deniz ikiye ayrılmadı. Bunun üzerine Nikolaos beraberindekilere kendilerini kutsal topraklara götürecek gemilerin bulunduğu Güney Brindisi'ye doğru ilerlemelerini emretti. Ancak çoğunluk ileriye gidebilecek başka bir yol bulamadı ve geriye Almanya'ya doğru akın etmeye başladılar. Pek azı evlerine ulaşmayı başardı. İkinci grup da daha şanslı değildi ve Ancona'daki deniz Cenova veya Marsilya'dakinden daha cömert olmamıştı. Çocukların Haçlı Seferi hikayesi genç insanların çoğu için trajediyle sonuçlanmıştı. Sonraki baharda Rhineland'daki evlerine perişan ve sefil halde ulaşabilmiş çocukların aileleri büyük bir istekle kutsal göreve gönderdikleri çocuklarının hazin kaderlerini öğrendiler. Nikolaus'un kendisinden intikam alamadıklarından babasını tutuklayıp evinde astılar. Ancak bu da hikayenin sonu değildi. 1230'da doğudan geldiğini söyleyen bir rahip Fransa'ya ulaşmıştı. Stefan'la Marsilya'dan iki şüpheli tüccarların gemisiyle yola çıkan grubun içindeki genç rahiplerden biriydi. Gemiler Akdeniz'in ortasında Afrikalı Seracen süvarileriyle buluşmuş ve çocukları Müslüman köle tacirlerine satmışlardı. Genç Haçlılar Cezayir sahilinde karaya bırakılmış, çoğu köle pazarında satılarak hayatlarının geri kalanını tutsaklık içinde geçirmişti. Bazıları Mısır'a, bazıları ise Bağdat'a götürülmüştü. Çünkü buralarda Hristiyan köleler daha yüksek fiyatlara satılıyordu. Bu zorlu yolculuktan sadece 700 çocuk kurtulmuş ve sonrasında da Müslüman topraklarda köle olmuşlardı. Kaçıp korkunç hikayesini memleketinde anlatabilen rahipse Mısır'da satılan Haçlılardan biriydi. Çocukların Haçlı seferlerine ait tarihi not burada sona eriyor.